umbutho wonoteksi uKhatha noCodeta badibene kwezikhululo zonoteksi enyanga eterminals apho khona babesithi ukusukela ngokubheka phambili bazawulala ngangube inye. Esisibini ngusihlalo kwaKhatha nosihlalo kwaCodeta aba babangqongileyo yikomiti yemibutho yomibini ahlale phansi lamadoda athi kudala igazi liphalala kwanele umlo makaphele. Zizaba khona izinto singazuba ngawo singaboni ngasonye kodwa ayithethi into lonto leyo bangaba masikhuphane imiphefumulo. Ithetha ukuthi lonto masihlaleni kweliqonga kule tafile lapha enyanga niyaseKhayelitsha sizame nangandlela zonke ubangaba udlame oluqhubekayo eteksini udlame oluqhubeka phakathi kule mibutho emibini luphele luthi nya sinengxaki ekhulu yomalungu wethu aphulukana nobomi bawo. We are serious about peace that we are formulating at these two associations. Silapha sizothetha ngoxolo asiqali ke sibe ngono business singabi ngabongo onotaxi ngabantu abatshintsha apha namhlanje uthi ngobe kuvena namhlanje ngomso kusiliwe ayikho right lo sitheke masingake phinde kubekho umuntu ofuna ukudlala ngobomi babantu. There's a positive outcome that we are receiving at the moment. Ibuhlungu imeko esiphila kuyo. Abantu into abayenzayo babulala abantu ogqiba babathathe babalekele kwi-social media batrendise loo nto bathi ngubani obuleleyo ngubani. Ubuntu unobungqina makathathe ubabungqina abuse emapoliseni. Siva kabuhlungu njengoba selapha. Kukho abantu ababe-abuse abantu apha kwaKhatha kakhulu. Niyayazi loo nto apha bekudutyulwe oomama. Abantu abenze ezo zinto ngabantu balapha kwaKhatha. Usolo into basiyenzile urhulumente makenze umsebenzi wakhe kumntu wonke ajange ezinto zithethwayo. Abantu abasebenza apha kwaKhatha someone kule midlungu ndithetha ngayo ndithi bakhona amapolisa asebenza right but akhona wrong. Bazawusidubula zange isi-attend ezo sifihlo. Onephatheli nqakho sandiso phaliso enyanga ngasikapa.